Нӕмыгонтӕ ӕмӕ хъӕдурхуызтӕй ацы аз сӕмбырд кодтой 764 000 тоннӕйы. Ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ республикӕйы никуыма уыд. Фарон 130 тонны къаддӕр систой фӕллой. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы къабазы хатдзӕгты дӕр ис ивддзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, халсартӕн байтауынмӕ ацы аз зӕхх радих кодтой дыууӕ хатты фылдӕр. Сӕ кондад фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр 300%. Хорз рӕзы дыргъы куыст дӕр. Уазиты Хъазыбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй стурвосы нымӕц дӕр сырӕзт. Уыимӕ ма ӕхсыр ӕмӕ дзидзайӕ конд продукци дӕр фылдӕр кӕны. Ацы аз ӕххуыс райстой, фермеры куыст ӕрӕджы чи райдыдта, уыдон. Гыццыл хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн радих кодтой 119 милуан сомы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фылдӕр у. Министр ма ранымадта, бакусын цы фарстатыл хъӕуы, уыдон дӕр. Зӕгъӕм, республикӕйы халсарты, хӕдзарон мӕргъты ӕмӕ кӕсаджы куыст хъӕуы парахат кӕнын.